Lang-ik tha lahelo yo, Hukuri Tissopi aphan apran karmutdun along kacherapdun abang Songja Rongpi lo, nanglitum la theklonglo, police atum ke nepon non jo. Non amat ke la inut aphan abang ke amen paklang-ik lang, non amat ke lasi nanglitum lang-ik tha a video abang full. Ilitum la arnisi mate nini aphi lote ilitum la Hukuri Tissopi hini anangliphan apran karmut mate hele pen amu pen ke-ap abangphu aphanta amen non amat longpo lapen amonit aphanta longpo. Non arnisi nini ilitum chonghong-ik chel lote lasi nanglitum non la hini Hukuri Tissopi aphan hele pen ke-ap abangphu aphan longlok pen nanglitum kopisi kamatha-ikji ma lapen kopisi keklemsi kemeji ma nanglitum la comment along nanglitum nangpi-ik tha lapen ilitum kadokave ta la hini Hukuri Tissopi aphan apran karmut abangphu bangphi aphan kopusonsi justice kelongji ma pu aphuthak ilitum kadokave ta cherap chetodun petra Hukuri Tissopi aphan ahokpet akangsai mate justice palongvek nang. Lasi nanglitum aphan kadokave aphanta nangchoningrisi la neli YouTube along comment nangpidunra nanglitum anta nangli ning arlo kamatha alam an nanglitum ta nang share dun tha, nangpachinidun tha lapen neli pusitame nanglitum angno mate neli nanglitum along ta dopo. Lasi nanglitum aphanta comment pen nangpachiniji lapen nanglitum alam, nangli ning kehang alam nangpidunpo pusi neli ning chethe pensi laso a video nanglitum aphan nangpaklang-iklo. Lahai atum aphan non raikom asai khile do pusitame ilitum arideng parideng along pen kosonte apran armutdet asonte meparji. Lasi kadokave aphanta lapuson asai langno, ot langno kapachoklem kledetji aphan apran armut along asonte ning ingsamjinji pusi neli lamthe paklardunlo. La athe latum aphan ke dak so pirthe along bipon ta ale avelo. Non ason komatne ingjir mate ili ingjir aphanta lapuson kacharlidun abangphu bangphi dokok tahai. Lasi lason asai langno, lason ot langno pachoklem haihedetji aphan lahai atum aphanta apran armutdetsi kemeji pusi neli ning mathaponlo. Lasi nanglitum kopisi kamatha ma nanglitum ta la comment box along nangpidun-ik tha. Athe latum kerengji ke pirthe kedo ke, kethak ke chokchelo latum. Lason asai langno, ot langno, hi angthin kerim atum aphan ke pirthe along padodedetsi, apran armutdetsi, nang pavedet khangjang nangpo.